Pam ti 'di gwisgo fel ninja? Be? Dim reswm. Ti eisiau paned? Yeah, go on te. Tebot Assasin yw hwn. Tebot Assasin? So Assasin oedd yn nafod te? Na, assassin. Rhywun sy'n lladd pobl. Oh. Y stori yw, yn yr hen ddyddiau, bod assassins yn China yn lladd pobl gan ddefnyddio hwn. Tebot sy'n gallu arllwys diodydd gwahanol. Shwt? Yn hwn, mae yna 2 adran wahanol. Oedd yr assassins yn rhoi te gyffredin mewn un ran a te gwenwynig yn y ran arall. Wrth arllwys, oedd e'n edrych fel te gyffredin, ond mewn gwirionedd... Chickere! Ydych chi erioed wedi wneud hyn o'r blaen? Os chi'n rhoi eich bys dros un pen gwelltyn, mae'r hylif yn aros ynddo, achos dim ffordd i'r aer i fynd mewn i gymryd ei le. A mae'r tebod yn gweithio yn yr un ffordd. Allai ddod nôl yn fyw nawr, please? OK. Shwt bod hwnna'n gweithio te? Mae'n really cool. A fi wedi newid lliwiau'r 2 hylif i ddangos ti'n well. Shwt nes di hwnna? Fi ninja rhys. OK? Mae yna dwll fan hyn sy'n cysylltu gyda un adran, a mae yna thwll arall fan hyn sy'n cysylltu gyda adran arall. Os yw'n rhoi fy mis ar y twll yma, mae'r hylif glas yn arllwys. Os yw'n rhoi fy mis ar y twll yma, mae'r hylif melyn yn arllwys. Ac os yw'r 2 dwll ar agor, mae'r 2 hylif yn arllwys. Gwyrdd. Clefer. Bydde fe'n cool cael gweld ti fewn, bydde fe? Ond sut? Wow! Ti'n gweld y 2 adran? Dyma lle oedd y hylif melyn. A dyna lle oedd y hylif glas. Oh, great. Wop. Iechyd dal. Na, Rhys! Be? Oedd yr un yna actually yn wenwynig.